Ekitabo kya Zaabuli essuula ya 9. Ekitabo kya 4. Obuhungiro bw'abantu ni Ruhango tahwaho. Okushaba kwa Musa omushaija wa Ruhanga. Mukama, niwe wabiire ori obutaho bwitu obusinge bwona. Ebibungo bitakabiireho, otakahangire ensi n'ebirimu byona, okwiha obusinge bwona n'okwisya obusinge bwona, niwe Ruhanga. Ogarura abantu omu mucuucu, noogira oti, nimugarukeyo imwe bantu mwe. Ahakuba emyaka 1000 omu maisho gawe eri nk'izooba rya mwabazi erihwire, nari nkaho abantu basisimukira nyekiro. Obatwarira kimwe nk'abari kutwarwa omwegemure, bari nk'abagwejegiire. Omu kasheeshe baba nk'obunyansi oburi kumera. Omu kasheeshe butooka kandi bukura, omu mwabazi obutemwa kandi buhonga. Ahakuba tumazirweho okuguubwa kubi kwawe, n'ekiniga kyawe nikitureebesa enaku. Oyetiire okutahikirira kwitu omu maisho, n'ebi byaitu ebisherekirwe wabita omu mushana gw'amaisho gawe. Ahakuba ebiro byaitu byona bigyenda nibihwaho otwiniire ekiniga, emyaka yitu ehwaho nk'omwisyo. Emyaka y'amagara gaitu eba 70, nari kutuba twagizire amaani ehika 80. Konka okujoogamu n'okufa kubi n'okureeba enaku, ahakubeera kukakuwaho niitwe twegendera. Noha oli kumanya amaani g'okuguubwa kubi kwawe n'ekiniga kyawe okukishemereire kutiinwa. Nahabwekyo otwegyese kubara ebiro byaitu tubone kugira omutima gw'obwengye. Garuka, ai Mukama, ori ahisyehi? Saasira abiiru bawe. Omu kasheeshe otuhaazye embabazi zawe, tubone kushemererwa n'okwesiima ebiro byaitu byona. Otuhe okwesiima okuri kwingana n'ebiro ebi watubonabonesiizemu n'emyaka ei twareebiiremu enaku. Itwe abiiru bawe otworekye omurimo gwawe, n'abaana baitu oboorekye ekitiinisa kyawe. Embabazi za Mukama Ruhanga wiitu ziguma hari itwe. Ohamye omurimo gw'emikono yiitu, ego omurimo gw'emikono yiitu oguhamye.